Shalom. Horas madita salutna taparade rohado pikirata lau mamuji Tuhata marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sude hamu, ale akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sude hamu, ale akka namarsak roha mida ibana nasai laon. Las doro hakku di akka nama dok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasa sadai, di leon hodo ibana humopop hami, mamorsan dosa nami satu hau na pinar silangi. Sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami, maka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang maddele hami ala ni dosa nami alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami. Amen. Udul bait. Tangion hamuma pati ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di sada Yohanes sada ayat 10 ayat 7. Alai molot taparangihon hati uron songon ibana na di bagasan natiur
saordo hita sama hita, jala dipaias mudar ni Yesus, anak naido hita sian nasa dosa. Atong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata, lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulahon naumbar tu pati ni. Amin. Maret deh itu. Tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata, tapa uduk be marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan, si topa nasa na adong. Paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom, manopoti dosa nami, akan na ula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangaloion nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami, ale debata nami, pardinggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami salutna, jala suruh maton di perbadia tu roha nami be, asa tarbayan hami manguliho di bagasan hati goran dohod habadiaon. Gabe sahat hami tuanguluan nasora sudah, na pinar bagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesan dosa. Songonot do hatani Tuhan Jehova. Nunga diarsai ho hau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Nama Moni Santo
Hatani debata turpu epistel di minggu sadarion ima natar surat di sada Samuel 10 ayat sada 1 ayat 10 tolu tajahama marsikat soring. Dungin nina Jahoba ma tusi Samuel. Sedia lelengon ho marsak taringot tusi Saul. Naung pola hubolokon. Asa unang be raja ibana gungomom Israel. Gohima sahanmu dohot miak. Jalalau ho naeng suruoku ho tumopot si Isai isini Bethlehem ainunga hupilit dia usada sian aka anakna bahen raja. Ikon pionmu uhud si Isai tu pameleani dungi au pabotohot tuho manang aha si bayanommu ikon miahaku diau manang ise si dohonokku tuho. Dungi nina ibanama hadame hondro lao mamele tu Jahoba do au ubahe naro manguras mahamu asarohamu dongaku tu pameleani dungi diuras ibana si Isai dot aka anakna lao di pio nasida tu pameleani. Alai di dok Jahoba ma tu si Samuel unako mamereng turu panah manang tu togam di dagingna ai nunga hubolokon anggo ibana ai dada marguru tu parnidaan ni jolma yanggo jolma rupa do na di idana alai anggo Jahoba roha di bagasad do na di idana. Dungi didokon si Isai ma si Samma mamulus alai nina si Samuel musema ibana pe laos naso pinilit ni Jahoba do. Dungi ro muse hatani si Samueli tu si Isai holanodo aka anakmu dungi ninna ibanama tinggal dope yanggo siap pudani jala idama marmahan biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel matu si Isai suruma mangalap ibana aidang tagamon udul hita lao mangan da joloro ibana tuson. Jadi dibuat si Samuel masahan parmiahani jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akka hahana dungi songgok maton dini Jahoba tu si David olat ni nasadari dohot tu joloon dungi borhat masih Samuel lao mula tu rama olat ni do saatna martua do natu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin maredeta.
Tidakon maha porsiaut tai songona hina tidakon ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dota no au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang soha guluhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinasilang na tuat tuban watoru dumitanon na mulak mangulu di hari patoluhor na manaik tu surgo laundul tu siamun de pata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di si may mana pay mua mulak sogo tu tanoon mangungumi alak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dohot dia sesan dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin. Tapi kema kor ina kamis
Korsetti.
Tik tik. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Hora semadihita saluhutna amang inang. Tatangi umat tikting ni minggutta sadarion. Minggu letare 15 Maret 2026. Sada goar ni minggutta sadarion ima minggu letare nomor lapatan marasni roha mahamu. Topik ni mingguta ima marparange songon akka anak hati uron. 2. Ibadah syukur doho perayaan ulang tahun HKBP Resort Pasar Minggu ke-55. Di hari Minggu nanengro Minggu 22 Maret 2026 di Patupa Huriata do ima ibadah syukur doho perayaan ulang tahun Huriata HKBP Resort Pasar Minggu napa 55 tahun. Do mutu ibadah do perayaan per minggu di hari Minggu 22 Maret 2026 di Patupa olah sehali per mingguan masuk pukul 8.30 WIB. Jalan apa sahaton hatan itu hatta di per mingguan ini ima amang pandita mengatur menurung MTH. B. Per minggu sekolah minggu di Patupa do songon nasional masuk pukul 8.30 WIB. C. Pasahaton kue ulang tahun tuganuk perwakilan di Patupa duksiduk persembahan paduahon na pinasaha ni pendeta resort HKBP Pasar Minggu dohot khusus tu perwakilan punguan kor doh nama jalo ulos panitia revitalisasi di pasahat di ruang serbaguna. D. Duksiduk permingguan di Patupa do acara ramatama hiburan dohot lelang maringanan di ruang serbaguna. Di Patupa do door prize ima sayunit sepeda motor listrik dohot hadiah-hadiah nasing. E. Pinangido tu sudah ruas najonok jabuna tu gereja asaunak pola mabuah kendaraan sialak keterbatasan parkir di Pareri Huriata do parkir ima di Jolo gedung fasilitas komplek rumah Huria SMA Bunda Kandung dohot di apotek Roxy. Napatuluon pertangyangan week Huriata patupahon pertangyangan week di bagasa semingguan ima sada di hari Kamis tanggal 10 Maret 2026 di Wek Tolu keluarga nama Jabui ima keluarga Nonya Pesi Morakir inang Situa Helena Boru Nabi Tupulu. 2 keluarga amak Situa Bernak Matordang inang Retni Boru Hutapea. 3 keluarga Nonya Situa Ha Pajahitan inang Mary Ellen Boru Simajutak. Mulai masuk pukul 10 siawib inganan ruang serbaguna. 2 di hari Sabtu tanggal 21 Maret 2026 di Wik 10 sada nama Jabui sada keluarga amak Situe Edison Lubat Tobing inang Tiar Boru Pasaribu. 2 keluarga amang Saud Parulian Lubat Tobing inang Uli Haniku Boru Sitopul. 3 keluarga Nonya Panggabean inang Angelin Boru Lubat Tobing. Mulai jam 10 WIB inganan ruang serbaguna. Pinangido tu ruas wik ima wik tolu dohot wik 10 sada asaro madohoti pertangyangan ini. 4 pertangyangan dohot pangapulion punguan perhalado dohot keluarga manang PPDK. Pertangyangan dohot pangapulion punguan perhalado dohot keluarga
tu keluarga Amang Narson Simajutak inang Situa Osna Boru Silitonga SPD doho tu keluarga Amang Ramses Maharaja Simbolon inak Situa Tinur Boru Barasa siala permoding da tua-tua nasida dipatupa di hari Rabu tanggal 10 Maret 2026 jam 10 WIB 1 na selesai inganan ruang serbaguna. Nagabe tuan rumah manang nama jabui ima sada keluarga Nonya Ritonga inang Situa Rita Boru Panjaitan. 2 keluarga Amang Situa Bombi Junjungan Tambun SE inang Natasha Sontiria Boru Siboya. 3 keluarga Amang Edison Simarmata inang Situa Lisraida Boru Purba. 4 keluarga Amang Situa John Flores Panjaitan inang Juliana Boru Sinaga. Pinangido tusude parhalado keluarga Asaroma dohoti pertangyangani dohot pangapulioni. 05 Panitia Revitalisasi Gedung Gereja, Fasilitas dan Lingkungan Gereja HKBP Pasar Minggu 2026. Duksidung Tiktingon Tabegema Sosialisasi Sian Panitia. 06 Tahun Transformasi HKBP Resort Pasar Minggu 2026. Bulan Keluarga. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 15 Maret 2026 na menyambut ruas dohok tamu ni huriata di Pitujolo Gereja di Permungguon pukul 7 pukul 10 dohok pukul 10 WIB dohok perminggu sekolah minggu ima keluarga dohot seksi shading. Penerima tamu di Minggu 15 Maret 2026 di ibadah sekolah minggu keluarga Amang Rionald Situmorang inang Leti Boru Perdede wilayah 5. Ibadah jam 7 pagi keluarga Amang Situa Konrad Sianipar inang Olobina Boru Hutauruk wilayah 12. Di ibadah jam 10 pagi keluarga Amang Situa JP Lubet Tobing inang Henny Boru Siregar wilayah 14. Ibadah jam 10 lalu keluarga Amang Situa James Silitonga inang Sandri Boru Manalu wilayah itu. Babituhon pembentukan paduan suara Manangkor. Mamuka Sadarion Minggu 15 Maret 2026 nunga tabba punguan korni huriatta ima paduan suara Manangkor week 4 na terbentuk di tanggal 10 Februari 2026 merhite koron gabe habauran ni pasu-pasu ma turuas jala toktong memuji Tuhata. 08 Aset Huria nunga dituar huriata ima aset huria laho pakeot tupak kobasion ni huria ima sada unit gitar merek Yamaha dipakai tupak kobasion anak sekolah minggu. B sa unit laptop merek HP dipakai tupak kobasion anak sekolah minggu. C 1 set inganan kantong persembahan na ditempatkan di ruang ibadah. D 2 unit komputer merek Lenovo na ditempatkan di kantor gereja. E 1 unit laptop merek HP na ditempatkan di kantor gereja. 0 sia Dewan Marturia Perkumpulan Keluarga Muda Manang PKM. Perkumpulan Keluarga Muda Patupa Pertangyangan Pamuhai ima di hari Senin tanggal 23 Maret 2026 maringanan di ruang serbaguna mulai pukul 10 WIB. Pinangido tu sude keluarga muda asaro tu pertangyangani tiktingon ma nagabe songon undangan. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan sada 2 bersama pemberangkatan ujian akhir sekolah. Huria Patupa 2 bersama ima pemberangkatan ujian anak-anak sekolah nalau ujian akhir di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026 pukul 10
1 pukul 10 WIB. Doho tema unang holsoon hamu agia aha alai sadok pabotoon hamu matu debata pangiluan muna berhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate Filipi 4 ayat 6. Pinangido tu sude yanak kod ni huriatta nanaing ujian akhir tingkat SD, SMP dan SMA manang SMK asaro mardohoti 2 bersamai. 2 bantuan bimbingan belajar manang bimbel kelas 10-2. Uria pasahat bantuan bimbingan belajar manang bimbel tu siswa-siswi kelas 10-2 SMU manang SMK khusus tu ruas na hurang mampu. Pendaftaran persyaratan do batas pendaftaran boy memakubungi situa ganub wik. Baca puluhan ruas pidawik mamuka sadarion minggu 15 Maret 2026 nunga pidda sian wiksada ima keluarga amang situa Nixon Saragi SE inang Masdiana Boru Marbun doho tolu yana konasida pidda tu wek 10 opat alamat Jalan Sawo Dalam 2 nomor 20 sia RT 006 RW 010 Kelurahan Baru Kecamatan Pasar Rebo Jakarta Timur. 10 sada ruas ni huriatta namar ulang tahun. Saluhut ruas nang perhalado HKPP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna salu ruas namar ulang tahun hatutubu dohot namar ulang tahun Persaripeon. Mamuk kasih tanggal 15 saat tu tanggal 21 Maret 2026. Guar-guar nama ulang tahun boy mata ida di buku warta jemaat. Hata ni debata nagabi ojah ni lasro hatai denek dosian Filipi 4 ayat 6. Unang holson hamu agia aha alai sadok paboton hamu matu debata pangiduan muna berhite-hite tangiang dot elek-elek mardongan mauliate. 12 ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan dot akan namar sahid menahun dohonon nami ma saya di pasu-pasu tuhatai ma sude pangobation na jinalomuna tibu malum persahitone. Tatangyakom manasida asa tibu malum siap persahiton daftar guar-guar na dibaga sa persahiton boy ma taida jalata jaha di buku warta jemaat. Tikting naso jinan hahon do parhepengon ni huriatta boy mata jaha di buku warta jemaat naung di parade huriatta. Songonima tikting dihita di baga sa mingguan. Tapi kema sosialisasi sian panitia revitalisasi. Shalom. Ora sa manginang. Yang saya hormati Amang Pendeta Saur Sirait, begitu juga Amang Inang Parhaladu di sini. Yang saya hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu beserta anak-anak kami Naposo Bulung dan anak remaja yang mengikuti kebaktian di tempat ini maupun yang secara live streaming. Puji Tuhan, kita panjatkan kepada Tuhan kita dapat berkumpul bersama-sama di tempat ini dalam keadaan sehat, penuh sukacita, memuji, memuliakan nama Tuhan. Di sini saya berdiri mewakili panitia revitalisasi gedung gereja HKBP 2026 akan menyampaikan beberapa hal mengenai perkembangan dari revitalisasi gereja kami ini. Yang telah dilaksanakan adalah pekerjaan persiapan berupa membangun bedeng, menyiapkan alat-alat bantu, dan juga menyediakan material-material yang dibutuhkan yang dimana telah mencapai sekitar 75%.
Begitu juga kami telah menyelesaikan beberapa perbaikan untuk kebocoran-kebocoran di gereja ini yang mencapai 100% bisa dibilang, dan juga melanjutkan pekerjaan dengan pengecatan dinding-dinding gedung gereja ini, bagian luar maupun dalam yang sedang berlangsung dan telah mencapai 70%. Dan pekerjaan berikutnya adalah kita akan melakukan perbaikan tembok gerbang gereja, perbaikan di gedung fasilitas, dan pemasangan plafon di ruang serbaguna. Begitu juga untuk mengupdate dari audio dan musik yang akan dilakukan setelah liburan hari raya Lebaran. Jadi kami mohon untuk kesediaan Abang Inang untuk membantu kami panitia revitalisasi untuk mewujudkannya, menyelesaikan semua rencana kita tersebut. Dan berikut kita saksikan untuk sosialisasi, video sosialisasi yang selengkapnya. Ya, mungkin ada kendala. Ya, berikut begitu yang dapat kami sampaikan. Kami juga menginformasikan kembali seperti yang telah diwartakan tadi, bahwa di minggu depan kita akan melakukan perayaan hari ulang tahun gereja kita yang ke-55 tahun, di mana perayaan tersebut dapat hanya dilakukan satu kali ibadah, yaitu pukul 8.30. Nah, setelah ibadah kita akan melanjutkan perayaan di ruang serbaguna, di mana kita akan dihibur dari penampilan Maxima Band dan juga penampilan tortor dari anak-anak kita di Naposo Bulung dan sekolah minggu. Kami mohon kesediaan Amang Inang untuk mengikuti perayaan hari ulang tahun tersebut dalam sukacita kita, untuk mendoakan gereja kita ini menjadi lebih baik lagi. Kami juga memohon untuk Amang Inang yang berdomisili di sekitar gereja kita ini untuk tidak membawa kendaraan karena keterbatasan dari fasilitas parkiran kita. Dan terakhir, kami memberikan harapan kami untuk Amang Inang membantu mendukung segala kegiatan hari ulang tahun gereja kita, dan juga revitalisasi, penggalangan dana untuk revitalisasi, agar kita dapat meningkatkan pelayanan dan fasilitas dari gereja kita ini. Terima kasih dari kami, Oleate Horas. Salam sejahtera, kiranya damai sejahtera dari Tuhan kita Yesus Kristus menyertai Bapak Ibu Saudara sekalian. Didorong oleh rasa syukur kita untuk menghadirkan lingkungan dan suasana ibadah yang lebih baik demi kemuliaan Tuhan, dan juga untuk kenyamanan kita seluruh jemaat, maka di rapat Huria bulan November 2025 yang lalu, kita sepakat memprogramkan revitalisasi bangunan dan sarana pendukung peribadahan di gereja kita HKBP Pasar Minggu yang kita cintai ini, dengan membuat skala prioritas sesuai tingkat urgensinya. Beberapa hal yang perlu kita revitalisasi untuk sekarang ini adalah, yang pertama,
memperbaiki kebocoran gedung gereja. Kemudian kita akan mengadakan pengecatan gedung gereja dan gedung ruang serbaguna. Begitu juga kita akan menata gedung ruang serbaguna kita dengan memasang plafon dan pemasangan partisi rolling door yang baru, supaya dapat kita fungsikan secara maksimal untuk sekolah minggu dan untuk pengguna ruang serbaguna lainnya. Kemudian kita juga akan membangun tembok pagar di depan gereja kita, karena pagar yang ada sekarang ini sudah miring dan dikhawatirkan akan roboh, bisa mengganggu warga pengguna jalan raya lainnya. Kemudian kita juga akan mengadakan perbaikan dan penataan instalasi listrik gedung gereja dan ruang serbaguna, supaya beban listrik kita tertata dengan baik dan perangkat elektronik kita bisa terlindungi. Kemudian kita juga akan melakukan pengadaan sound system yang baru di gedung gereja, supaya perjalanan peribadahan kita lebih kusuk ke depannya. Sound system gereja yang ada sekarang ini akan kita pergunakan di ruang serbaguna kita. Kemudian kita juga akan mengadakan perbaikan lantai kamar mandi gedung fasilitas lantai 2, karena tidak tercapai kemiringan lantai toiletnya yang mengakibatkan genangan air di lantai. Inilah yang akan kita revitalisasi untuk memaksimalkan kembali fungsi dari fasilitas penunjang peribadahan di HKBP Pasar Minggu yang kita kasihi ini. Dana yang kita butuhkan untuk pembiayaan revitalisasi ini sebesar 1.556.157.998 rupiah. Dan sebagai sumber dana kita untuk memenuhi semua kebutuhan biaya revitalisasi itu adalah sebagai berikut. Yang pertama, kontribusi jemaat Totok Ripe Rp750.000 per kepala keluarga, dan kemudian janji iman jemaat. Kemudian sumber dana kita yang lain yaitu amplop revitalisasi setiap minggu yang kita serahkan ke depan setiap hari Minggu setelah khotbah, di saat kita menyerahkan persembahan kedua. Kemudian yang keempat adalah kontribusi dari semua pengangkor, kemudian dana spontanitas panitia, dan juga dari simpatisan dan penerimaan eksternal. Selain daripada sumber dana yang saya sebutkan tadi, kita juga mengharapkan Bapak Ibu berkenan menjadi sumber dana penerima ulos panitia revitalisasi dengan mempersembahkan 10 juta rupiah sebagai ungkapan syukur kita atas ulang tahun gereja kita yang ke-55 tahun ini. Ibadah syukur ulang tahun gereja kita HKBP Pasar Minggu akan kita adakan nantinya pada hari Minggu tanggal 22 Maret 2026. Ibadah masuk jam 8.30 WIB. Semua ibadah dewasa digabung. Pada momen ulang tahun itu, gereja kita juga akan menyerahkan kue ulang tahun kepada perwakilan-perwakilan atau utusan-utusan yang telah ditetapkan oleh Parhalado dan panitia. Penyerahan kue ulang tahun dibagi menjadi 2 bagian yang dilakukan di 2 waktu dan tempat, yaitu di gereja dan di ruang serbaguna. Bapak Ibu Saudara yang diberkati oleh Tuhan, sebagaimana tertulis dalam kitab 1 Tawarik pasal 29 ayat 9 yang mengatakan, bangsa itu bersukacita karena kerelaan mereka masing-masing, sebab dengan tulus hati mereka memberikan persembahan sukarela kepada Tuhan. Maka demikianlah juga kami berharap dengan sukacita dan rela hati Bapak Ibu Saudara berkenan memberikan sebagian berkat dari yang Bapak Ibu Saudara terima dari Tuhan untuk memenuhi biaya pekerjaan revitalisasi yang kita butuhkan saat ini. Kami memohon dan mengajak setiap jemaat untuk turut ambil bagian dengan hati yang rela dan penuh sukacita. Kiranya setiap dukungan yang diberikan menjadi benih iman yang dipakai Tuhan untuk membangun bukan hanya gedungnya saja, tetapi juga kehidupan rohani kita di HKBP Pasar Minggu ini. Percayalah, dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payah kita tidak sia-sia. 1 Korintus 15 ayat 58.
bikima kor kata telumi.
Tabara de Mamperiata, Sada A, Dor, Sada B, Maret de Mahita. Por mí
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramuti aka ate-ate dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu amanginang huriani Tuhata hatani debata nagabe ujahan di jamita di minggu tasadarion minggu letare tersurat di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus bidu 5 ayat 8 saha rudi ayat 10 Efesus 5 ayat 8 saha rudi ayat 10 tajaloma hatani debata tatangi homma hujaha homma dihita. Aina hulum do hamuna julu alai tiurdo angkunuaeng di bagasa Tuhani. Marparangi mahamu songon akka anak hati uron. Ainasa habasaon dohot hati goran dohot hasitongan ido parbueni natiuri. Tak kasih hamuma manang dia lomone rohani Tuhani. Unang masaor hamu tuaka ulaun hahulumun nasuada parbuena. Picangi hamu akai takonan. Ai gari manaringoti naniulana sida dinabuni gari hailaud do. Alai gabe patar doi saluhuna tinoruan nina tiuri. Ai nasa naung dipapatar tiurmai. Di baini ninna do tarsunggul maho na tarpudum jala hehema sian akka namate gabe sodangane Kristus maho ido saha ni turpukta di parminggota sadarion na mangigil tema manang topik marparange songon anak hati uron. Marparange songon anak hati uron. Letare marlasni roha mahamu. Jala mardapot-dapot sasitonga sudi mulutaida tapai hutihu nakaningan sian liturgos. Saha rudi aka ede nata dehon. Songoninang sudi aka parede. Dipungu akur sian pungonina kamis. Seding dohok kantate. Saya hera nama si topotan dohok nama si tomuan. Mangigil sada astuan nama cewelga. Nagabi astuan ni parminggota di bagasa tikyo. Asa betul-betul takas. Tarida jala tadi pakorhon ni parsobbaota. Pakorhon ni parugamoota. Pakorhon ni partangyangon dohok sudi akka gulmi ni nguluta marastuan tusada pangalaho mangulu di bagasan hati uro mangulu di bagasan hati uro jala ido nasetotong di pangido dewata marhite-hite panurirang Jesaya nagabe bagian nasotar sirang di introitus na pinasaha ni paragedda tuhita marulupulup jala marlas ni roha mahamu ali Jerusalem marulupulup jala marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem rap dohot pangisi ni Jerusalem rap dohot akanok pinay baru ni debata rap dohot akka na pinaulak ni debata rap dohot akka nok pinamulak ni debata gabi tubu sada edde akka nong mulak na pinaulak ni debata ikon marparbue akka nong binuan ni debata sian habuangan edde ni kurama dite dinamulak na tarbuangi ikon marparbue ay nunga di bagasan hati uroni
nunga di lopokot debata tohap na sumurung nasa sitong naso tarhaicon ni manangi sebe nasa sitong naso adong bijol manawi madokon unang ikon jakononna ikon auhononna jala ikon hanguluhononna. Ay memang tusido astuan ni pakokopon di debata di hita galuk mersada-sada. Tusido tujuan panodoon ni debata di hita ganuk mersada-sada. Asa betul-betul dada holan sebatas nama Lasni Roha, dada holan sebatas nama kanguluhon sude akapabahenan ni debata, alai gabe bagian manang gabe instrumen, manang gabe sada ula-ula napinakke ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta gabe jupang pujian, hormat dan sembah kepada Tuhan. Alani pikir surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus bukan hanya sebatas surat penggembalaan, bukan hanya sebatas surat panulikition, bukan hanya sebatas surat sipaingot. Alai betul-betul hendak meletakkan satu dasar yang kokoh, meletakkan satu pondasi yang kuat, yang kokoh, hacik kacing nai dada holan sian busi, alai betul-betul kokoh. Alai ramuan manang campuran ni sude akan nama korhon sada tuguni hajongjongan. Edo. Yang dohonoku disia kamang do tawinang hadiriota nasaha rodi obastikyon bukan hanya semata-mata terjadi dari satu pihak, sekalipun kita mengetahui tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Manang dia lo moni rohani debata, manang dia nani dok ni debata, manang dia nani udah di debata, sasi tonga dangadok kita on nabui sanggup madok unang, dangadok kita on nabui madok mersidalian unang majuau. Itu di satu sisi kehendak Tuhan. Alaya asa tu ngapala si kopia nih, asa tu ngapala si kop jala sempurna. Ikon adong degayung bersambut, adong pangoloyota, adong ukap ni rohata, adong reaksi atas aksi yang dilakukan oleh Tuhan kepada kita. Konon namanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Surat ni Apostel Pauluson di pasaha imana siya tonga-tonga ni hurungan. Ini merupakan sebuah keteladanan. Jadi bukan dari tempat singgasana, bukan dari tempat yang empuk, bukan dari tempat di mana dia merasakan kenikmatan-kenikmatan hidup. Justru sebaliknya, sia tonga-tongani hapor suhon, sia tonga-tongani pangalaho yang disudutkan, yang dibuli, yang dikriminalisasi, sia ini di mana pas satu surat itu. Jadi goto tangan sebenarnya. Alah namang suraton naing mangido jala mangigil sia tonga-tonga ni ruas ni huria na arong di Efesus. Jangan hanya engkau berdiri dan melakukan serta menunggu apa yang ditetapkan oleh Tuhan, tetapi juga engkau akan berbuat dan bertindak. Imede ni punganina nak kaningan ina kami sudah sedingi. Heran sarupa dekan olah bahasa mulai berbeda kan? Ide mulai. Itu. Mubah mahamu, berubahlah, dung mubah pikiranmu nah. Asabuha, memang ikut merperbu ya duhita. Ikon arong du perbu ini nguluku, ikon arong du perbu ini persauraku doh debata. Jala iru na pinatuluh ni Apostel Paulus. Ini buahku loh, surat tu ho songonom ma pangalaho na huadopi, jala songonom ma pangalaho na taadopi. Tantangan itu tidak akan pernah berhenti.
Alai naik patu dunia Apostel Paulus loh, tidak ada persoalan yang lebih besar. Yang ada adalah kapalmu kecil. Haporsiamu met, alani ido dangadung ombak. Tidak ada ombak yang lebih besar. Tidak ada pergumulan yang lebih besar dari hidup kita. Yang terjadi adalah keyakinan kita semakin lama semakin menciut. Persitutuota semakin lama semakin mengendor. Itu udah jujur ido kabar jamita. Ombak tidak lebih besar dari kasih karunia Allah. Yang ada adalah kapal kita semakin lama semakin kecil. Itu benda gabe diombangan biko. Si dia putus diulucut orang yang diulucut tuh, gaya ngoleng-ngoleng mah, timbul keraguan-raguan. Paulus mau menyatakan bahwa pergumulan itu tidak akan pernah berhenti. Soalnya nama satu, alai nasobui hai conomu sian holong ni rohani debata, naungnya pehona tuho sasitona ikok gabe tiruahko. Tiruan di hata, tiruan di pangalaho, tiruan nang di pikiran. Aina sahabasaon hati gora dohot hasitongan. Tulu hal na sangat mendasar. Nagabe ritme hanguluan ni akan nasumobba debata. Irama hidup, gaya hidup, pola hidup naiko tadi yang menjadi entry point di bagasan ganuk gulmi ningoluta. Iko takas dari dia. Idu hatarida ni akka nok pinatiur ni debata. Idu. Jalaburu bita bata ya kamang lutamina. Manang marhiti-hiti nama jahatan ni debata. Buru bita bata ya kadia matadda ni akka naong sinodangan ni debata marhiti hatiurun ningolu supaya kita menjadi anak-anak terang. Aido po topik di kita di bagasa tikyo marparangi soon anak hati uro. Yang terjadi dari inisiasi Allah na mga peho tangan na mamasu-masu hita, menuduh hita, memilit hita, tentulah kita harus ada reaksi. Apa yang akan aku perbuat? Soon na kaning turpuk epistel na sa hatu hitai. Panodoon ni debata di si Daud itu tidak datang dengan sendirinya. Nadong duga yung bersambuti. Coba julo ta cek akamang lutamina. Walu anak ngisi Isai di pareta debata si Samuel laho menuduh manang mamiahi raja nanaing tuduun ni debata. Ise do dituduh. Bongot imana tu bagas ni si Isai. Pitu anak ni si Isai mian jala hudul-hudul di jabu. Sederhana saya memahami turpuhi. Ini soal etos kerja, janji iman kita. Panudoon ni debata iko gayung bersambut maralus sian parangin nang pangalahot taganuk mersada-sada. Di waktu kerja, di jam kerja, di dia do akka anak ni si Isai na pitu halahi. Di jabu, marhua, dakubo to. Alena pasti wasa dang dipilih debata ala sukari cu halaki. Dang apa lah songon nanya tomboy do boy sien work from home itu teh. Nah, dang apa lah songon do bilang arong do edisi media sosial ulah nak kena asik. Ikon on site do sudina. Itu, tak bereng, masih sederhana orang memahami. Bahasa ikut si Daud dipilih debata. Asing ni ulau dan ni ulah ni mana. Dan itu pergumulan berat bagi kita Bapak Ibu Saudara-saudara. Tantangan yang amat sangat berat. Sehingga tidak cukup hanya menimba dan memenuhi serta melekatkan kepada anak-anak kita intelektualitas, tapi juga etos kerja. Tapi juga bagaimana kita memakai waktu. Songo dia do hita maparhasi yang akapartikian. Jala ido udu ni turpu jamita na saha tu hita di bagasa tikyon. Mulo tato ruco majaha mamuka sena 15 saha rudi ayat 10 nomi. Ido mulu bu hucaha husas itu atong mana mahamu mamereng mana kasih perulau muna.
introspeksi diri lah. Asa unak holan na hol suasa biki tau. Itu kan inangkan tate nak kaningan, tak holan ne pugus jongi, hol soan marsak, dohok doa kana mora jongi. Nang pinasay laon ditiki pugus jongi mana, martangyak tu dia pasu-pasu mau Tuhanin na. Alirung mamore mana, giahan ni mana, mebigi rupi huriata neng membangun waing ninna kan. Itu toh. Adong duna souni. Saya martang yang gimana tuh? Saya martang berkati aku Tuhan, berkati supaya aku bisa menjadi saluran berkat. Dung di pasu-pasu di bata dan ready gawe manang ogah. Itu. Itu pergumulan doh tatangata. Nama asa dihasiang ano. Tidak lain dan tidak bukan pilihan Allah harus nyata dalam hidup kita. Iko gawe bersinar, iko gawe sodangani Kristus. Habasaun, hati goran, hasit tongan. Marsi basa-basa. Molunu diduk sasitong na marsi basa-basa. Dangalan ng merlubi-lubi hitaw. Itu. Bukan karena sudah berlebihan, makanya kita memberi. Mau hidup mersi basa-basa. Dia memberi dari segala keterbatasan yang dia miliki. Mulutung di pasu-pasu di bata. Lubisian na hinirim na naselaun. Lemertaba malas ni rohana. Lemertaba maulupulupna. Mulu di luas di bata imana. Memilih pilihan na. Mulutung nak kaning nok pinajojor marhite-hite titing. Doho marhite-hite video na pinasaha ni huriat tatu hita marhite uluat na kaningan. Saya pikir perlu kita gumuli. Ado nabui si bayanok ku dope. Dope do. Mungkin kita sudah ngabui mabekan itu tah kamanginangkan. Ngasudi tapasahat. Itu waro gugutok toribe ngatapasahati. Ah, tari tunggu. Dope nabui. Ada kehita macohok mangiru tu debata ali tu ganu manugu ganu botari ganu borngin tapangiru tu debata asa anggia dilehut debata diukap debata harbangan ni pasu-pasuna bahkan dada holam manetik di pangung seho. Dada holam manetik alai di pangung seho debata pasu-pasuna. Alani riko do hita pasahat tu peliata songo tadani holong ni rohata songo tadani parsaurata tu debata. Mari kita cek kembali ayat 15 nakaningani. Tak kasih hamuma. Apa yang telah kita perbuat? Jalaida matujulo gok akato tangan, gok akaragam ni pangalaho namar nako tuat nabui mengaupung uluta halani parhasia kamu matiki ai ari hasusah ado nuai tangadong nasonang semua kita bergumul semua kita tertantang supaya kita semua benar-benar mempersiapkan diri songon nani igil ni debata marhite-hite apostel Paulus. Dia sedang meletakkan dasar yang kuat dan fondasi yang kuat supaya kita tidak mudah diombang-ambingkan oleh rupa-rupa dunia pada saat ini. Asa unang murah-urah kita marungut-ungut, asa unang murah-urah kita menyerah oleh karena pergumulan dan tantangan. Alaya satu tok kita survive mergugu tonggor si malolokta mangaranap tujolo dau tujolo dihina dengkan dohok dihina godang di pasu-pasu nok pinarade ni debata tu hita galuk mersada-sada mula mahita muse ado nani ida ni debata sian si Daud ubana gabe ditudu ibana gabe raja baki raja menggatiho Raja Saul.
di parhasyang imana tiki di ulahoni mana ulahuna jala ulahunai betul-betul talup gabe ula-ula ni debata gabe parmahan hiru tahe parmahan do sisi sidaukan gabe raja manggonggomi bangso na pinasaha ni debata hudok nak kaningan itu tidak datang dengan sendirinya. Molo disuruh debata si Isa manopot, molo disuruh debata si Samuel manopot si Isa tu Bethlehem, secara kualitatif saya yakin keluarga ini adalah keluarga yang dekat kepada Tuhan. Sudah menjalankan tanggung jawab sebagai orang tua, menuntun anak-anaknya, mengajar anak-anaknya. Karena dia menghasilna. Tong do biarong nasululu sidokan. Tong do biadong naso berkenan di hadapan Tuhan. Lemma nasuhya diajari. Lemma nasuhya dipabotohon, jala di patorang, di patadahon, hadi batahon di bata, tu bagasan ngulu niya kaya anak ko ni. Siyan nawalu yan anak ko ni si Isa. Hula sadado namian jala berkenan dia dupa ni debata dalam rangka sebagai seorang raja itu dah akan menginang dah ima kualitatif nah menjadi seorang raja gabi parmahan na burju di juli mana si Sultan Senabur di pudi mana panggonggomi di tonga-tonga imana pangaramoti todini sahalak parmahan disandangkan oleh Allah kepada Daud untuk menjadikan dia sebagai prototipe, contoh konkret. Wah kita mah kamang do termina. Asa unak say hulan na say Mekel do hita di siapa tara tangis di siapa budia taring tungul nia kapariana kono. Itu. Asipata topu nama-nama sautu hita. Mulut tabiga kabarita manang nasa media sosial pay naso apalahot hatcik-kacing ni haporosyaon di bagasan na satu kini bodo runggang ala ni mulunung idok debata ikut di bagasan natiur betul-betul mah di bagasan natiur kita ikut gabi anak-anak hatiurum pahita mabon hatiur tu tonga-tonga ni portivi na holomo. Jangan iman kita terdegradasi oleh karena pergumulan dan tantangan. Dua hari nasal puluh tahe berita itu begi namar dongat dua halak kula narong do minang nasal na mengkhianat tahe warni arong dongan nana asing los dipamate buru-buru dukut dipamate buru-buru ipamate musia dirina mau nang jepek ni ngulin wae jepek ni pikiran ni begitu mudahnya mengambil sebuah keputusan dalam hidupnya. Dang dope adorak soi gok akap namasan waeng na beredar di tonga-tonga ni pedalan yang uluta. Ini soal kita hidup di dalam terang dan harus membawa terang dan benar-benar orang yang hidup di dalam terang itu ikrajumanna sia debatadu hati uroni alani jangan berpuas diri dengan apa yang kau miliki saat ini gabeta di konomu hadebataun di debata ikototongdo sukunomu bonani hati uroni itu duduk dah di bagasat tikyo jala odohu pikir nagabe ayat kunci asaboy hita konsisten asaboy hita betul-betul manotong di bagasang nguluta tak kasih hamuma manang dia lomone rohani debata
tak kasih hamuma manang dia lomone rohani debata. Teruslah bertanya, mana kehendak Tuhan di bagasan ngulung. Jalai konodo terus suatu nota tua kaya anak kotai. Asabui nasida survive mangulu di bagasan hasit tongan dohot hati korang. Edo kan? Iko boy sahap paniroyoni tungulunya kaya anak kota. Jalai disadari nasida. Iko mangulu di bagasan hati urun. Menjadi pelaku terang di bagasan nguluna. Yang selalu introspeksi diri. Manukut tu bagasan nguluna. Manukut tu debata. Di bagasan perdalanan nguluna. Jalai akan lahir ketika kita sebagai orang tua memulai dan melakukannya. Mulu retes dohi tadi bereng akaya anak kotai. Saya tidak yakin mereka kuat. Mulu seholan na marungut-ungut, seholan na holsoan. Saya tidak yakin mereka akan kuat. Tohodo. Yakin mam akamangina. Alani beta mata mulai. Urok na kaningan Rasul Paulus sedang membuat dasar yang kokoh bagi kita. Asagabe bagas ni huria, kasagabe ruas ni huria, asagabe inganan permianan ni debata, ganuk rumah tangga tabi, bui hitamani roi mengajari akayana kota, mergugu mahita saluhuna. Hidup kita tidak akan lebih mudah, tapi percayalah, tak sedia hamauloni maribakon, hapur syaun, dohot gugu na pinasahan ni debata tu kita. Amin. Martang yang mahita. Ali debata jahuba amanami na marhabang sa digon wakijang. Puji-pujian amulateon. Di pasaha rohanami tuho. Di asini roham dengan nibasam. Na sumarna macohok manuturi rohanami mangajari manugu-nugu hami. Asa totong mian jala mangulu hami di bagasan ngulu na tiur nakpe ikod di nahulum portibiyok kami mian. Aitu sido kami dipilih jala ditudu di tongoso. Hati urun na siyako sahap pemung di bagasan ngulu nami. Buanun nami mahati urun itu bagasan nahulum portibi nagok hamaulo doho ragam niya kaparu kilono. Alani daksai holam mangasaho parbinotoan doho na adong di hami. Dai komadonga toko do hami li Tuhan. Waso doho sahala na siya ko daw pinasaha mi tuhami. Idu hagugu doho haposat di hami. Laho pasautol lo moni roham di panudo doho di pacuomu di hami. Alani i tung unang luas sami holan manangi hokatam holan di bagasan perminggun namyo alai suliki manang rohanami tiroi manam jala ajari togu-togu taiti rohanami asa ganup tiki ganup toki ganup pari ukap rohanami tongkor si malolong nami jala eleng si parion nami tuhatam nabe dia aidu hagugun nami aidu nagabi haposad di hami mulu kudo pako kami ngulu nami tu namasa di hasiangano si patagabi tubuh biar langgus dohot godok ngiroha disudia kana masa na dihasiangan na manai rohanami wadaw siya ko alay mauliati madihuli Tuhan sanga di patubigi hoko hatam na badiyay dihami laho mangujak ko sada ujahan nahot na pinasaha mo dihami hati uroni asa gabi anak hati urok kami mangulu di bagasan hati uron jala manodakon na tiuritu bagasan ngulu na hulum na dihasiangano
Ajari jala togu taiti rohanami ali Tuhan. Pasu-pasu mahuriam di parsirang butonna. Naso marnama cohot pauneunehon pasikopot. Sudi akan narikot dalan laho pasikopo parsobon nami tuho. Manang na di garejao, manang na di resgi, manang dia pilih Tuhan, sudi aka fasilitas na menunjang parsobau nami asa tung homi jala sikop. Nung ada apu tikina pauneon nami bagas jorom na bediau na li Tuhan. Di 30 tahun na salpu, di batu duho kodo halongangan marhite na jongjong huriamo. Nuang dapok matikina, pau neon nami, pasikopon nami. Enung ngamatua. Alani dapok matikina li Tuhan. Marhite-hite panitia revitalisasi. Pasikopon bagas jorom na bediau. Dada tuise hami mangalu-alu. Dahola tuhodo li Tuhan. Jala hukapo si hami do tuhodo hami mangalu-alu marpakusadean. Ay marhite-hite huasom do li Tuhan na manuturi rohanami. Manuliki rohanami mamakulingi sudi akaruas ni huriam. Naung pinasu-pasu hommu. Naung niape hommu tangamu na labo jala na sunbadiyay. Naung niukakmu li Tuhan harbangan ni pasu-pasum. Padedekon pasu-pasum bagariada mangusehon aka nariko di nguluni rusdi karuas nuria. Alani uka marohanami saluhuna. Manang dia nabui pilihonon nami. Manang dia nabui pasahaton nami paleduk ko si majalon nami. Laho memilihon pilihan nami bahin sangap di homarhite bagas corom na badiaw. Pasu-pasu masudi akaruas ni huriam. Siya na me saha tu na magudang, siya na uposo saha tu na matua. Na makalason dinggan ni basam saha rodi obastikyo. Asa na sida gawe dalammu laho. Paposor rohani panitia manorucon jala mangulahon ulahon pasikopon bagas joromo. Asima roham ali Tuhan. So ni nang ulon nami tu hari Minggu naro. Makalason hajong-jongan di bagas jorom na badiaon 55 tahun. Asima roham. Loas masudi ruas ni huriam. Marlas ni roha. Ro tu bagas joromo di hari Minggu. Laho madohoti parsobaon. Dohot. Las ni roha. Na pinatupan ni huriam marhiti panitia. Asima roham ali Tuhan. Sudia karuas ni huriam. Huwag kami di bagas at tangyang nami. Tarlumobya ka na marsahi posa. Na pihak di rumah sakit songoninang akaruas ni huriam na madalani perawatan di Jabu dohot akka na masahi manahon naung liling manahon nakaparsahi to ni siruham mili Tuhan daoni na sida pasu-pasu uba naksipangano parhitiam mga lihog gugu dohot hai pasut tu na sida laos songonino nang akka na marlas ni roha di bagasan na sa Minggo na tinabamu aka ari ni ngulu na sida na makalason ari hasosorang na sida di bagasan na sa Minggon songoninang na makalason ari pamasu-masummu di padonga saripyon na sida be paingok na sida sa luhuk na li Tuhan asa buy madok maulihate tuho disudia kadinggan ni basam dohot asini roham na manubut hosa hanguluan di nasida paingok nasida li Tuhan sudia karuas ni huriami molo ditabay ho umur nagajang di nasida totu sahali moru manang ari-arina di hasyanganon partikyan na halani i ajari mahami maparhasyang partikyan mangida songo dia parulaw namin asay laon molo na humurang do pili Tuhan ajari hami asabuy hupature jala hupaune hami parangin ang pangalahon nami di ngulo nami atong dinamula pe akaruas ni huriamon tuinganan na ganup tu bagas na doho tuinganan pangulunan nabi asiruham pataru padaw nasa akaparmaraan kola mga sahon Jesus Kristus Tuhan si hokop jala si palua hami martanya kami tuho amen tapuji matuhatta jala disomma pilihonota piliata tu huria songoninang tu pembangunan
jok mangita saluhuna tadeho mahaya na mangihu. Tapasaha mapiliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang horo haroroani saluhut sileho leho na dengka doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupan hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say sau malomo ni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu mah pasu-pasu na siya debata mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tutodim. Madita saluna, selamat hari Minggu, Tuhan tama nama masu-masu hita.